日本木駅は全国でも数少ないスイッチバック駅となっています。スイッチバックとは、急勾配を走行する際、走行方向を反転しながら運行する区間を言います。この先、急勾配が続くため、日本木駅は放線上とは別の平行に駅が建てられています。そのため、上り電車は駅に入る際に、下り電車は駅から出る際に、駅の方向が反転することになります。一部広く空いております。ご注意ください。This train will soon arrive at Nihongi. When exiting, passengers please be aware the rear car doors will not open. Please exit from the first door in the front car.
後ろの車両のドアは開きません。前